Herrgott, Schiet, bin schun widder fort. Thought that guy might just turn things around for us. Un zwar fahre mer jetzt do, wo mer net kennte. Eine Schatzbegegnung. Do hint. Der Rostvogel war do hinten. Scheiße. Ja gut, ich dät mol sagen, fahre mer do hinten. Ich glaub, so weit is des gar net. I'd wager if we destroyed these unholy camps of the Scrotus hordes, they'd treat us like kings around here. Un nebenbei kann mer noch den Rostvogel abschießen. Ja, ein Camper, der kann mich gern haben. Pass auf, die Schatzbegegnung. Oh, eine Kolonnenroute. Die müsst ich noch säubern, gell? Bei Gelegenheit. Was sagt er? Ein Schütze? Ah, do oben. Die Schatzbegegnung. Wo is die jetzt? Do drin? Ja, wer haust denn do? Wobei, do waren mer schun mol, oder? Kann des sei? Stay put. Certainly, yes. Des is die Schatzbegegnung. Wow, 21 Schrottteile. Für mehr hat's net gelangt. Okay, Buam. Dann fahre mer halt zum Rostvogel. Do gibt's e bissel mehr Action. Scheiße. Denk mol drin net. Herr Rostvogel, ich komme. Den rupf ich. Un do geht's jetzt links uff. Ja, du net. Net mit mir, gell? Ja, un? Des war alles. Ein Stank-Gum-Lager. Oh, do blennt's schun. Die Wahnsinnigen. Heranspaziert. Die Ladies. You need a war crier? I do a real good rallying. Been at it for years. Ja, do schau her. Der Herr War Crier. Hat er e Problem? Ja gut, Problem gelöst. Oh, yeah. I was just dreaming about killing. Pass auf, do kann ich eintreten. So ganz munter. Oh. Ja, ich seh schun, die sind alle so farbenfroh. Fast wie im Kindergarten. Pass auf, eine Explosion, die brauch ich noch. Moment. Dann hammer da ein Schrottteil. Sechs Schrottteile und ein Madenfarmteil. Auf das bin ich scharf. Pass auf, mal anklopfen. Mal schauen, was drin ist. Weg das, da ist das Relikt. Was ich eigentlich nicht brauch. Ah, so schön. Wär grad hinten rundum gegangen. Au! Wird da wahnsinnig in den Haxen geschossen. Pass auf, da hinten war doch das Symbol. Mann. Wo ist der Sniper? Der wahnsinnig geworden. Net da hinten. Ja, Kumpel, hammer gleich. Oder nicht? Da sind wir gleich tot. Moment. Da steht er. Sniper, deine Zeiten sind vorbei. War nicht Zeit geworden. Und da komm ich runter. Stankhams Legion. Ja gut, die treiben da ihre Unwesen, gell? Warte mal. Da könnt ich nimmer saufen, gell? Saufen um dein Leben. Okay, Leute, und dann hammer da ein Schrottteil, natürlich. Und einen Schlegel. Werd ich gleich brauchen. Ja, so, mir glaubt das, ha? Können die nicht runterkommen? Aha, da schon her. Die Slayers. Das hammer gleich. Ja, die Buben prügeln sich gern. Aber ich genauso. Nach allen Regeln der Kunst. Your turn to hurt. E corpus dinculare. Ja, immer, ha? Immer von hinten. Und Blau ist K.o. Ja, Buam, das war's mit Stankhams Legion. Den hab ich die Faxen austrieben. Und da haben wir das Bauteil, jawohl. Allerdings grad das zweite von vier. Ja gut, dampfen wir ab. Jetzt darf ma noch a Teil finden, gell? Und a Symbol, scheiß drauf. Im Grunde brauch ich's net, gell? Ja, pass auf, und dann kann ma jetzt Kolonnenroute, scheiße. Heftig, oder? Dann mal befreien. Die Route der Kolonne. Ich glaub, die is da vorne, ha? Da staubt schon. Buzzards approaching. Was hat denn der gehabt? What a shame! Oder schlechte. Away from the barb! Ja, Kumpel, der Deal is fort. Ja, da kommt er schon wieder. Sir, convoy of epic proportions. Scheiße, den triff ich nicht. Doppelt demoliert. See? Scarecrow. They're everywhere. Ja, Vogelscheuchen, pass auf. Nehmen wir noch mit. Wo wir grad da sind. Forget not the grand mojo what sits on the hood. An ornament of great power for us. Und da vorne ist die Kolonne. Scheiße. Und ich bin ziemlich angeschlagen. Get down! The marksman! Möcht net da, ha? Ja, Mann. Ab damit. Ja, er klappert schon. Allerdings, mei Kiste. Scheiße. Ja, dann sind wir gleich Schrott. Alter. Ja, knappe Angelegenheit. How's it going? Trying. Ja, der Jump Pack, schick die. All fixed now. Oh, es kommt er persönlich. Das hat er davon. Weiter, grad weitergefahren. Alter, steig ein, geht rund. Jetzt mag ich noch mal wissen. Die müssen irgendwo da vorn sein. Yes! Even the littlest ones are armored up. Ja, da sind sie. Pass auf, mit dem Donnerstecher. Dann scheppert's schon. He left his mob to seek glory. Jawohl. War der erste Abflug. Hier gehn se ja nimmer aus. The red tank! The leader is exposed! Der Red Tank, das is der Wichtigste. Yeah, we'll boost and ram! Ja, un der anner Blödmann, noch net genug. One final stroke! Oh, der Schlechte. Jetzt hat. Oh. Mann, ich brenn e bissel. Der gute Mann. Ja, was möcht der? Pass auf. Jawohl. Hier oben. Und da gibt's wieder mal eine Kühlerfigur. Oh. Hinter mir einer. Prestigious ornament. Pass auf, die bau ich mer. Bau se hinten noch net. Die Kralle gefällt mir nimmer. To blast his rubber rims! Fix klappt das. Ab damit. Dem Gesindel.